Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arju pon iktha. Huliram Ingti Sub-Juri ahichi along sandal chonamdun pen hem kachevang bom ahut tovar along ingnam angnar ahur atum apran endundet. 26 Duarbagori constituency keparlo Rongpangthirpo adim along non rong kimi kesengdam adim along inut Holiram Ingti aphan ingnam angnar apran armutdetlo. Bangso ahavar along non amat don phovetlang. Holiram Ingti achor amen Purnima Ronghangpi, alanglitum non hetsi chepachorlang, asomar avelang. Ning keme CEM Doctor Tuliram Ronghang, Education EM Richard Tokbi, lapen Duarbagori constituency arat, lapen Karbi Anglong arat ning keme atum nangrapvek tha pusi, kithilot Holiram Ingti achor Purnima Ronghangpi ahin pen choningri padopon. Kithilot Holiram Ingti aphan postmortemji aphan GMCH alongsi ponlo. Postmortemji aphan Dolamara Northern Range mate Dolamara Forest lapen Bokakhat Thana Dolamara Police atumsi cheparideng ponlo. Mate postmortemji aphan alanglitum pen cherapdunlo. Tangte ko-an ahok bangso alam karlijui Holiram Ingti achor Purnima Ronghangpi lapen Dolamara Forest lapen kerapdun kethekdun longvek atum kaningje alamthe le angton alam arju iklonang. Dolamara pen Avinash Tokbi, Karbi Anglong TV9 News. Aphrangsi nanglimen chethan ik kani? Nelimen ke Purnima Ronghangpi pu nelimen ke. Kalang de? Nangli hem asor amen ke? Holiram Ingti. Kalang de? Kopi pensi dak ghotona lo? Mane ingnar pensi ghotona. Kalang de? Mane bakan si, mane chainong kehung akam he, chowkidar akam si bakan si kedun. Anke 5 baji suti lo, 5 baji suti det pen ke sandal dak pet, ari dak pen ma sandal ari chenamdunji. Sub-Juri Bazar sandal ari chenamdunji pu aman ke kam suti pen sandal ari chenamdunlo. Anke hem nangkele ke 6:30 lo, la hem adung alongsi anke ingnar pen chepholoklo. Tangte laso sandal ari chenam la inutvet ma, ma nangta ari sang? Inutvet. Inutvet ma. Inutvet sa. Tangte laso ghotona ahut nangli agom chelongdun ma longle? Chelongdun. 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 Mane ala aning sama ko menta ingnar ta agom ta long un-e. Anarlo pen ta long un-e. Aman anke neli hem asor abang ke mane torch ta cheponde. Aman ke vangbom vangbomlo he sir. Aman ke torch ta nangpaturbomlo. Aman ke neli ta hem ta pensi chelangdundinglo, hala parpong pe hem ta pen he chelangdundinglo. Aman ke neli hem asor ta an kevanglo, neli hem asor abang hu pu sarlanglo. Aman ke ingnar abang ingrong ser do. Aman nelitum ta dak ingnar do pu lasi ke agom ke chinidun. Chinidunde. Aman ke neli hem asor abang ase juno daklo, kehang ase juno daklo. Aman ke nelitum ta hadak kedo amonit pen an neli ta hanglo, aman ke nelitum ta dunpaklo. Dunpaklo, anke la neli hem asor abang ke tihamlo. Tihamlo, aman ke la ne ong abang thurdunlo, aman ke neli ke un, ne ke un-elo. Ne ke un-elo pu. Kaprek ke thangta ningje thekthedetlo, un-elo pulo, aman ke. Chehumdun apor abang kachethe dolang? Oh, achethe dolang. Lam ningje unlang. Ta kaprek ke ningje thekthelo, un-elo ne ke un-elo pu la anvetlo. Kaprek ke thangta ningje thekthelo sa. Aman ke nelitum dak hospital he jo, civil hospital dak Bokakhat he chevanlo. Ke dak nangkele pen ke mane thilotlo. Kalang de. Tangte laso ingnar atum ahur ma atai lo laso? Ahur. Ahur de. Ahur. Tangte ladak da, hala ghotona det pen nanglitum chun det pen kopi a-department si vangchenglo, komat atum kevangcheng? Latum ke forest atum si kevanglo bo, neli ta an, forest nang, forest atum lo kevang. Nangli hem asor ghotona ko-an apor bo ha? Mane 6:30. 6:30. 6:30. Forest nangli ko-an apor dak doji? Laso apor abang ke neli ta chepangtheknedetlo, kemat matha ronglo. 9 baje aphi ma, 8 baje? 9 baje aphi anlo. 9 baje aphi lo. Forest atum abang. Information kipi abang ke pidap prang ma pidap chap? Pidap prang lo. Pidap prang lo sa, kipi abang ke. Loke lok lo birta kipi abang ke. Loke lok si birta pilo sa. To tangte nangli la, nanglitum Karbi Anglong along kithi ring aphan jasemet la ilitum local EM atum aphan nangli ahin pen pulo chunri. Neli e. Tuliram Ronghang, Richard Tokbi atum aphan lapen Karbi Anglong arat ning kimi atum aphan. Neli ke non ako ke thangta matha thekthedetlo sir jo. Kalang de. Tangte ladak laso keso abang ke huni kanti, oi, lo mati di. Kalang lo. Sitame ladak lahai kachesai ta kenangkok. Oh, oh, kalang lo. Lapen postmortem ta nangji. Oh, nangji. Gari motor nangji. Oh, oh, nangji. Lahai, oh, oh, nangji ahin pen pini kerap. Oi, kalang lo, labang ke ahok lo sir. Nelitum ta chongdat chojo ahok chethan therakre. Pu chongdatpo lasi sang chonampo, anke non laso akam ta ahok lo, netum thangta netum upai avepinlo. Laso aphan ke kalanglo ahoklo, alanglitum le nangrap apor do pute, nangrapte pu jasi neli ta nening mathalo sa. Choningrilo alanglitum aphan. Tangte la Dolamara Range Forest Department atum pini nanglitum aphan aning kepathe ason do ma, la Aning kepathe alam abang ke neli abang ke la-an chinine detlo jo, nangthan ke detlo sa. Nanglitum aphan, nangli thengno abang ningje jilang ma, pini aning kepathe po. Mane ningje ke ningje thai mane ahok alam than dei, neli ke Assamese alam la-an thek-o-edet. Ma pu ong atum along abang ke chini tahai, neli abang ke la-an chinidunde sa. Ahok alam lo ningje than dei, kilu thektik ti sa. Alang dei. Nang men hai ka? Purnima Ronghangpi. To patu ve la ingdam ingnar monit aphan apran armudet aphan nanghin pen than. Nangtum aphrangsi nangtum aphan suri suri nangchoro-iklo pini laso dak nangkahumri de, nangkahumri thek apot. Alam tuve alamthe ke lapu helo, tuve aning angsam apor prai baji 6 raji tim malom nelitum aphan dak ashram asor phone nangkorilo, je non het dak rong iseng donni donthom do, ladak pini ingnar pen pini accident dokok pusi nangthan, lasi loge loge nelitum staff pen chepangrumsi damlo, dam pen adim an pali si theklonglo je ahoklo, ingnar pen monit inut Ingti asangho pu amonit abang ingnar pitong along pen pini accident dokoklo. Lapen nelitum loge loge nelitum agari jepon pen gari alongsi amonit aphan hospital an, ha Bokakhat hospital an ponlo. Lapen hospital pondet pen aphi malomso aphi doctor abang nelitum along thanlo je amonit abang ke avelo pulo. Laso aphi le police atum aphan doctor ad Bokakhat a doctor abang Bokakhat thana aphan phone chekuri amat police atum vanglo, police atum pen nelitum chelangsi tuve aju abang ke Bokakhat thana alongsi bikoklo. Non ta dead body ke non ta Bokakhat si dolang. Hem chevan dolang. Hem chevan longle lang non ta. Ante la postmortem aputhak ke nanglitum? Lasi non nelitum dambomlo adak thana chingvai dampo, Diphu tong kuri dinde, mate Golaghat tong kuri ne. Non nelitum dambomlo adak. Non nanglitum la Dolamara thana atum hand over avelang ma la Bokakhat? Lasi non Bokakhat thana pen Dolamara thana atum chingvai ladak neliphan nanghang, hadak neli chetongdun ponlo. Tangte labangso abang achor alok dotang ma mang? Achor alok do, osomar avelang. Amen abang ke Holiram Ingti pusi pu. Holiram Ingti de? Holiram Ingti. Ante nangtum forest ahin pen, forest department atum pen, nangtum pini dak akerapdunji lason. Lasi non chingvai dampo un an ke nelitum ahin pen dah he. Pini la postmortem gari, pini ambulance aphan ke he. Pini cherapdunji aphan nelitum bor-ipo. ASDC West Karbi Anglong District Committee arpu kimi kachelar Dongkamukam 1 Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi angkang arlo kedo along ASDC District Committee tiripi asai hem along kedamtang Theri niphai 31 arni ASDC West Karbi Anglong District Committee atum aphan Central Committee ahukum ateng pen arpu kimi kachelang amei kangni. West Karbi Anglong District Committee arpu kimi ameiphu lake Mensing Terang, West Karbi Anglong District Committee kongchunbang Rajen Timung, lapen dunmeiphu Khorsing Bey, rapchunbang Joysing Teron atum ningkan 98 aningkan pen ASDC asong amahang ansose pangtang chunang pu pen aseme dengsi latum pini arni anta rat apharman panongsi arjap pithiplang. Labangso ajok rongrup rongso rongbot aso arat atum anta aningkan ningkan anta ning chethepik an. Alanglitum aphan pusi labangso amei kangni pon along birta ripdunlong. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News. JJM along keklem chokomar atum bainong kelongle aputhak pherangke amei kangni. Dongkamukam Theri niphai 31 arni prapjin pen bainong pending anta kelong daprang nangji pura KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan Nelson Tisso pen choningri pon. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along kedo Karbi Hemtun along Jal Jeevan Mitra Association pen bainong ningkan isi sose aputhak pherangke amei kangni. Athe nelitum JJM along keklemdun long ke isi kopai kemelo pusi chitin damlo. Bonsitame non abangke lapuson aningkan ningkan salary pending aret abangke ningduklo puta pachini. Athe ladak pensi kecho kejun pen kedanglok osomar atum aphan admission anta enpidun longledetlo. Lasi prapjin pen bainong pending anta nangpalong-et nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri padopon. Lapen jongsi bainong kelong nangji ateng longle pulo tangte kachesong asai sitame dengpon nangkokpo puta pachini ponthu. Mei along kachetong Biswajit Bora, President, Nelson Tisso, Secretary, lapen ari sangho atum chetongdun. Lasonsi Nelson Tisso, Secretary ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong atum aphan pherangke amei kangni pon along pen choningri pon ateng ke nelitum JJM along bang 100 sose, chokomar atum ningkan 1 soselo bainong laso ajok penang akesung chetong nanglo. Jeevan Mission Sujal Mitra atum abang keklem kedam mane, kam abang sungchet mane sungchet o mane salary aphuthak lo, salary aphuthak mane ningkan 1 anlo salary longle lasi keklem kedam abang sungpilo tema mane along kaprek hajira chedunji pusitame itum nelitum avarsai avelo mane ladaksi hon nangver nanglo sing singta lasi, family do lasi family chepangre aphan ta sungkrunglo lasi nanglitum la Karbi Anglong kethe ding mane council pen kedanglok la Karbi Anglong team aphan la Karbi Anglong team aphan choningrilo la Sujal Mitra atum aphan, salary nangpidam prime lapen pending a-salary an nangpi-et aphansi an pina kethe ding aphan ta choningrilo. Lason athaksi lapu mane nelitum ta chesong pon nangkokpo lake klemtang ningkan 1 lo pen ajahak atum abang ke, bainong alongle ta chiklo 13 chiklo 12 lason ado. Lasi la longle pelongle nelitum ta, nelitum ahin mena mane kelongle dolang apot lasi un-an pen abang ke la chesong pon bompo pusi nelitum ahin pen nangtum aphan than pachinilo lapen choningri ta lapu hina. Result apor sitame nelitum aphan lason kapasiksak dokoklo athema nelitum hala, monthly fee lason kang kachipilongle pen jok osomar aphan tame school atum tame lason nang, result pilongle ba exam tongle lason akesung ta nelitum aphan chetong nanglo. Lapen non apor sitame admission apor sitame nelitum along kasiksak ason do vangjuilo. Athema nelitum ta laso JJM along chongdadun ba, cherap lo pute nelitum ta isi avarsai longji mene ba nelitum chongdadun longlo pon longpo puson ning kethe pensi choklem bomlo. Anke along kaprek tame nelitum kachongdad avarsai avedet pusi nelitum along tangka paisa pen tame kave avedetlo amatsi nelitum la school kapidun punon, hem kecho-i aphan punon nelitum kasiksak chetong nangkoklo. Lasi lahai kesung pen Karbi Anglong arat tame nangmathadun pen lapen Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong tame, nangmathadun pen nelitum akesung nangmathadun pen la salary kelongji ateng nelitum anuttin tame kelong rebi aphansi nelitum, choningri nelitum lethotlo. Si nelitum salary, la kelongji ateng an pen nelitum long-et, longreplo tangte nelitum la aphrang asonsi keklem kedam ansose kami pame pon bomji aphansi nelitum chesik pon tanglo athema scheme ke la, kim tan amat kalana abang ave, kasolai abang ave pulote lahai scheme kim nangji. Laso apotsi nelitum kachepidukji ansose nelitum aphrang kepon thekji aphansi nelitum, la West Karbi Anglong punon, All Karbi Anglong punon nelitum, arnisi nelitum chingvai-etlo. Ansi laso a-mission kapa-success pameji mate rat rong rat an aphan anuttin adontin lang apor ateng nangpijun longji, kapelongji aphansi nelitum chingvai ponlo, anpen klem aklam ponlo. Lasi laso salary alongsi nelitum aphan, nangpi-etlo pute, longreplo pute, ansose si laso akam nangme chun pon thuji. Non ateng pute nelitum nangpipedet pute nelitum aningkan ningkan ba chiklo chiklo jongsi chonghong nang pute nelitum katikuk kedokok tahai. Lasi non pen aphrang ke nelitum kelong pen, ako nelitum ta keklem thu long pameji aphansi nelitum puthot nangtum aphan choningri thulo. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thangme.